Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendengar dangsanak Pro 4 seberataan, selamat baisukan ya. Kembali lagi bareng dengan Mada di hari ini. Tentunya untuk Pandiran Baisukan edisi hari Selasa 17 September 2024. Dan hari ini dangsanak, kalau kita udah Selasa gitu ya, pasti udah erat kaitannya dengan hari Laung Kuning ya, yang maisi biasanya di Pandiran Baisukan. Dan untuk hari ini dangsanak lah, Mada sudah kehadiran bebuhan paacilan. Nah, jar Mada tadi kan kita handak membahas tentang pilkada ya. Kalau pilkada banua kayak apa lawan bebuhan paacilan Laung Kuning Banjar. Sudah ada di studio ada Ibu Masniah, Ibu Mary dan juga Ibu Lala. Kita manggilnya Acil aja gin lah. Tapi sebelum kita menyapa bebuhan paacilan, dangsanak yang handak bergabung, Mada persilahkan lah, langsung aja nanti telepon di 0511 3252602 atau melalui WhatsApp kita di 0895 3405 09539. Baiklah, kalau begitu, nang hari ini terkait dengan tema yaitu ada bebuhan paacilan ikut jua menyuksesakan pilkada banua, kayak apa tuh kena lah. Kita bahas dulu dan kita sambut dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bungas banar bebuhan paacilan lah di pagi hari ini. Kita berkenalan dahulu dari nang paling ujung kanan Mada. Ada Ibu Acil siapa nih? Acil. Masniah. Ya, nang kiri berarti Ibu Acil Masniah lah. Nang paling tengah Mary. Enggih. Acil Mary. Acil Mary. Nang paling kanan Acil Acil Lala. Acil Lala. Salam kenal seberataan dan terima kasih sudah hadir di Pro 4 FM bebuhan paacilan. Inggih. Inggih, ini mungkin kita bahas dari bebuhan pian lawas kah sudah di Laung Kuning Banjar sendiri, karena beberapa kali lah Umi Mada nih tetamu kaytu nah lawan narasumber nih pasti bebuhan lalakian. Jadi jar Mada ada jua kah bebiniannya? Sakalinya hari ini ada bebuhan paacilannya leh. Nih dari nang paling lawas dahulu di Laung Kuning siapa nih? Bunda Mary. Acil Mary. Acil Mary, Acil Mary. Lawas kah sudah, dari tahun berapa pian masuk? Ulun dari tahun Tahun kemarin. Enggak, sudah 3 tahun. 3 tahun ya. Lawas jua pian lah. Berarti dari awal berdiri Laung Kuning. Laung Kuning. Bukan, Laung Kuning itu sudah berjalan. Beberapa bulan mungkin lah, beberapa bulan. Baru kita masuk. Oke, alhamdulillah berarti sudah paling lawas ya. Iya, sudah. Karena di situ apa ya? Dikira nggak ada acil-acilnya kayak gitu. Nah, oh ternyata ada acil-acilnya. Sudah ada acil-acilnya lah. Itu waktu itu berapa anu Acil Mary? Sudah banyak kah atau sedikit aja? Belum juga, masih sedikit. Oh, tapi masih buhan kita lah, masih kami-kami aja. Acil Masniah dari kapan bergabung? Sama. Oh, baimbai leh. Tapi buhan pian ini asli orang Banjar berarti tiga? Iya. Iya, asli orang Banjar. Harus ya, kalau orang Laung Kuning Banjar. Harus suku Banjar. Harus suku Banjar. Acil Lala dari kapan di Laung Kuning? Udah jalan 4 bulan. Jalan 4 bulan ya. Berarti sudah tahu gender. Begaya ya itu kalau hamil 4 bulan ya. Baik, kalau begitu mungkin ini dulu deh, kenapa jadi memilih umpat Laung Kuning Banjar ya buhan pian nih. Dari Acil Lala kenapa memilih Laung Kuning Banjar? Apalagi orang hanyar nih ya. Iya, betul. Kenapa saya jadi bergabung dengan Laung Kuning? Karena saya tertarik dengan budayanya. Terus kan melestarikan budaya Banjar. Dan bersilaturahmi dengan orang-orang Banjar. Orang-orang Banjar lah. Tetamu banyak lawan paacilan nang lain jua. Banyak. Bujur. Ini orang hanyar nang kaitu POV-nya ya. Tapi kalau dari orang lawas kayak apa? Sebenarnya sampai bertahan ya 3 tahun ya. Beda tipis aja ulun lawan sidin. Asal mulanya teh. Kenapa teh? Tapi kayak itu jua pang. Handak mengenal yang bujur namanya budaya Banjar itu kayak apa. Orang-orang Banjar itu kayak apa? Sama kah bahasanya lawan kita jua teh? Ternyata beraneka ragam. Beraneka ragam. Nah, inggih. Jadi, oh iya, seru ternyata. Rami. Iya. Apalagi paacilannya. Buhan paacilan. Apa gerang maksudnya paacilan ya? Apalagi buhan paacilan nih, orang Laung Kuning ini dasar ngaran bebinian paacilan kah sebutannya atau kayak apa? Banaran. Paacilan itu identik dengan orang yang sudah berusia di atas, ya kalau yang sudah berkeluarga, yang sudah beanakan, belakian. Belakian. Bukan generasi milenial. Sudah tidak muda lagi, tapi tetap berjiwa muda. Nah, jiwanya tuh nah harus kita pengkoti ya kan. Memang di Laung itu kan ada galuh. Nah, galuh itu kita namakan seperti generasi kita. Generasi milenial. Kayak pian. Ayo masuk galuh. Iya. Ayo. Ayo am. Galuh Banjar ya kalo. Masuk paacilan bisa jua di bawah bimbingan kita. Inggih. Asal jangan nini aja lah. Tapi mun nini berjiwa paacilan ya kalo. Boleh, kada apa-apa aja jua. Siapa aja masuk paacilan. Ya kalo? Siapa aja boleh bergabung dan ikut. Iya, nah. Yang penting menjaga nama Laung Kuning. Betul, lawan niat tadi handak melestariakan budaya Banjar. Iya, betul sekali. Nah, kalau bubuhan paacilan sendiri adalah ininya, punya program-program kerjanya yang berbeda gitu ya dari bubuhan nang lakian. Kalau kemarin tuh ada lihat ada bubuhan kuntau ya. Iya, betul. Nah, kalau bubuhan pian ini adakah jua nang kekhususannya sagan babinian kaytu nah? Buhan kita nih menari terutama. Oh, menari ya. Melestarikan tarian Banjar. Iya. Nah, habis itu kita juga bagaimana caranya jadi kayak apa tuh, relawan-relawan bantuin orang kegiatan Kegiatan haul, apa. Ibu-ibunya kan tukang goreng. Iya, iya. Dilibatkan juga Berbagi lah dalam setiap kegiatan. Oke, beberapa kali udah ngikutin apa aja? Haul beberapa semalam tuh kan? Iya. Sudah beberapa kali. Haul sudah Guru Sekumpul kemarin kan ada haul, haul Basirih, kita. Haul Guru Juhdi kita turun. Kemarin terakhir haul Pangeran. Iya. Pangeran Sultan. Yang ini mau apa, Maturi Dahar kita turun juga. Nah. Biasanya berapa aja tuh, Cil? Kalau paacilan nih diikutkan berbagi konsumsi. Konsumsi. Bubuhan konsumsi lah, bubuhan pedapuran. Nah, ini nah, benar, pian. Tapi biasanya selain dari itu ada kada sih di luar dari bubuhan pedapuran, misalnya selain tari tadi ya, adakah lagi kayak agenda khususnya misalnya arisan kah atau apa kayak itu ada lah? Kalau untuk arisan kita belum adakan karena kan kita tiap bulan pasti banyak sekali pertemuan dengan berbagai undangan dari Ya, itu pun bergabung dengan laungnya yang ganal. Oh, laung nang ganal lah. Kan bapak-bapaknya ada di laung nih. Iya. Bini-bininya ada di laung sini. Juga ya. Di paacilan. Di paacilan. Jadi, baik. Kalau acaranya tuh jadi satu. Jadi satu lah, selalu jadi satu dan mendukung jua. Kemarin jua Mada pas melihat di hari Minggu, jar Mada nih bubuhan paacilan pina banyak jar ulun nih. Ulun kan jarang melihat buhan pian di sini loh. Jadi jar ulun, ada jua kalinya paacilannya bubuhan Laung Kuning nih jar ulun. Ada nang menenteng makanan pian semalam berbagi anu kalau wadai-wadai. Khas Banjar itu. Nah, kalau boleh tahu kemarin hari Minggu tuh ngapain aja di Siring? Kita berbagi, selain kita menari, kita juga berbagi kayak wadai khas Banjar, pais, apa itu, Lempeng. Lempeng. Oh, lempeng. Juga ada roti pisang. Papare kah jua. Banyak ai papare nang hijau-hijau tuh lah. Banjar lah. Luar biasa ya. Pokoknya khas Banjar. Itu semuanya buhan paacilan pokoknya nang menggawi lah. Paacilan. Alhamdulillah. Kita turut bangga nih sebagai perempuan ya, rasanya kayak umpat mensuksesakan dan melestariakan budaya ini kada hanya untuk semua gender, pokoknya harus semuanya ikut gitu ya. Baik, nah ini kalau ngomongin lagi tentang mensukseskan pilkada banua ya. Nang pasti buhan pian nih urang-urang nang pasti paham sudah lawan parak banar lagi kita sudah mancucuk. Lawan ada acil-acilnya jua kayak nang umpat ya kalau nang sudah kita tahu nang sudah mendaftar. Nah, dari POV ya, dari pandangan buhan pian sebagai paacilan urang banua nih lah, melihat pilkada wayah ini kayak apa garang dari Acil Lala nah? Kalau untuk pilkada tahun ini, 2024. Kita kan yang mencalonkan untuk jadi gubernur ada dua pasangan. Nggih. Untuk wali kotanya ada tiga pasangan. Nggih. Semuanya itu terserah acil handak memilih nang mana, nang pina gagah kah, nang handak pina cantik kah, ya. Betul. Jadi dari berbagai macam jua ya, entah visi misi kah. Iya, kita lihat dari misi-misi mereka dan apa aja sih untuk 5 tahun yang akan mendatang yang akan mereka untuk apa memberitahukan buat apa Banjarmasin dan Kalimantan Selatan. Nah, dibawa ke mana gerang? Iya, mudahan lebih baik lagi dengan lawan nang dipilih. Nang dipilih. Jadi kita paacilan cuma bakisahan nih. Pian pilih mana? Ulun pilih nang gantang kah, nang bungas, nang itu. Nang anum kah, nang tuha kah? Iya. Nang hanyar kah, nang kaya berpengalaman ya. Nang berkelanjutan kah ya kalau hal yang biasa bagi paacilan selagi apa dimasukakannya kisah nang positif ya kalau di bah tuh disenjangnya nya begayaan. Maklum lah paacilan. Duduk gin marumpi ya kalau amun jar urang Banjar tuh merotet. Kalau beda pilihan itu wajar aja ya. Yang penting kita tetap badingsanakan. Tetap. Jangan karena beda pilihan aku mau pilih si A dan si B, hubungan menjadi renggang. Jangan sampai bekelahian ya kalau. Oke. Bagi Ibu Masniah nih, lawan Ibu Mary jua. Kadang melihat adanya perbedaan itu seperti apa ya? kalau di dalam pilkada nih? Kalau menurut aku lah, kadang-kadang perbedaan pilihan itu wajar aja. Iya. Kada menutup kemungkinan kita kan misalnya handak milih siapa atau wakilnya siapa, tapi karena kita di Lawang Kuning ini namanya bedingsanakan, kada boleh kita bekelahian gara-gara beda pilihan. Beda pendapat. Ya kan, beda pendapat. Mun ulun sih, ulun jawab aja, itu mah rahasia. Betul. Karena pas sudah di situ mau pilih nang mana? Ulun pilihan ulun, ulun aja yang tahu. Ulun dan Tuhan kita nang tahu, ya kalo. Misalnya kan mau pilih si A, tiba-tiba di dalam Yang penting julun kita rakat. Ternyata kan berubah ya. Bujur, Bunda ai. Jadi acil-acil nih pokoknya dalam perbedaan harus selalu, apapun itu ya. Iya, baik sekali. Nah, melihat wayah ini kekanakan jua ya, kalau kita harus mengedukasi ya, kalau apalagi bubuhan pian nih, nah, bubuhan pian ini kan adalah pendidikan pertama kita sebagai sosok perempuan adalah guru kah jar urang tuh apalah? Iya. Madrasah, ha, han ti ya, madrasah. Lawan jar urang tuh gerbang. Gerbangnya, han ti ya. Pokoknya macam-macam lah buhan paacilan nih. Kaya apa buhan pian melihat kondisi tersebut? Kaya apa manu kekanakan mengedukasi? Nah, kalaunya ke generasi itulah, kita tidak jauh kita libatkan anak kita sendiri. Iya. Anak kita sendiri yang di rumah dulu nih. Orang terdekat. Ah, orang terdekat kita kasih begini-begini. Tapi dia menjawabnya kan pasti berbeda dengan apa jar urang tuh, keinginan kita kada pasti pang tawujud. Iya. Nah, tapi kita begamatan, begamatan maarahakannya. Nah, ulun tuh kada jauh dulu dari anak-anak ulun dulu, ulun anukan. Nah, ini nah. Nang kaya ini caranya, har kaya ini kena. Iya, pilihan nang ini, hasilnya nang ini. Amunnya tetap mengaras, coba ha dulu. Inggih. Nah, salah kena, iih malah ja. Begaruk kepala. Imbah tahu dipadahi kuitan hanyar, han, bujur. Jadi jawabannya Tapi yang jelas kita kan kada memaksakan kehendak kita. Iya, menghargai anak berpendapat itu. Iya. Iya. Tapi kaya apa caranya bagi buhan pian lah supaya anak nih melek kaytu nah lawan politik, lawan jua kadang kan kakanakan wahini kada tapi tahu kaytu nah, Bu ai, anu, paacilan. Jadi kaya ibaratnya mun jar kita dibunguli urang gin inya. Jangan kan pian politik. Hei, kaya apa? Budaya kita. Nah, itu bujur. Kurang paham. Nah, itu kaya apa? Jadi kita kan sering men-share adalah di sekolahan. Iya, bujur. Lagu-lagu Banjar. Ada ai, ai. Hafal lah. Jawabannya kaya itu. Apalagi politik, pilih yang mana kena? Nah, umur sudah 18, mencucuk tuh kena juga. Pilih yang mana? Mak, rahasia hati. Pian sudah tahulah misi-misinya. Ada aja main di YouTube. Bujur. Sekarang wayah Kaya itu ja kita mendekati anak kita nih seperti berteman, berkawan. Iya. Nah, pokoknya harus dengan hati lah mengenal maraki kekanakan. Karena jar urang tuh yang lebih dekat lawan anak tuh pasti umanya. Pasti umanya, bujur. Kadang abah nih sibuk begawi. Iya. Besok ingat lagi lawan anak. Aku tahu di ongkos aja. Tahu di ongkos aja, jar lah. Ayo ja, baik. Paacilan, ini semakin rami lah kita membahas tentang mensukseskan pilkada. Amin. Tapi kita izin break dulu lah. Kita hendak minum dahulu. Dangsanak seberataan masih Mada hadangi buhan pian handak bergabung di 05113252602 atau di WhatsApp kita di 089534050953. Buhan pian handak bergabung, Mada hadangi imbah kita istirahat sedang berikut ini. Jangan ke mana-mana, stay tune terus di Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar. Eh, cuci tangan dulu. Tapi kan tangan Eda belum kotor, Bu. Bersih itu kalau udah dicuci dengan sabun. Memang kamu udah yakin tangannya bersih dari kuman? Tahukah kamu, sekitar 98% penyebaran kuman di tubuh bersumber dari tangan kita sendiri. Organisasi Kesehatan Dunia WHO sejak lama menganjurkan untuk rajin cuci tangan pakai sabun, tujuannya agar bakteri atau virus tidak sampai masuk ke tubuh. Mari kita menanamkan langkah mudah cuci tangan sebelum makan, setelah bermain atau aktivitas di luar, dan setelah aktivitas di toilet. Dan jangan lupa cuci tangan dengan sabun, karena mencegah lebih baik daripada mengobati. Objek wisata yang memiliki khasanah budaya masyarakat Banjar yang tinggal pada pinggiran sungai berupa lanting masih dapat kita jumpai di Mantuil, Banjarmasin Selatan, Kalimantan Selatan. Dalam bahasa Banjar, warung terapung disebut warung lanting atau pelantingan. Di ujung Pulau Bromo, saat ini terdapat beberapa warung lanting yang berjejer. Biasanya, pengunjung yang naik kelotok ke Pulau Bromo bisa singgah di warung lanting. Kalau jalan kaki dari Jembatan Antasan Bromo, kita menyusuri titian kayu yang lumayan jauh untuk sampai ke warung lanting yang berada di ujung pulau. Warung lanting yang berada di ujung Pulau Bromo Mantuil ini panoramanya sangat bagus dan indah. Pengunjung bisa membeli makanan dan minuman, kemudian bersantai di pinggir sungai yang luas sambil menikmati matahari terbenam di ujung pulau. Lanting nini, lanting nini. Daerah Memilih. Daerah Memilih. Program khusus Radio Republik Indonesia selama tahapan periode pemilihan Pilkada Daerah 2024 yang mencerdaskan, disajikan secara berimbang, independen, netral, dan imparsial. Daerah Memilih. Simak pada semua program siaran radio dan kanal platform digital RRI mulai Jumat 6 September 2024 pukul 8 waktu setempat. RRI, kanal pemilih cerdas. Pastikan channel kamu hanya di Pro 4 FM 87,7. Hadir setiap hari dengan beragam acara. Dapatkan informasi pendidikan, agama, budaya, serta hiburan. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Pendengar dan sanak Pro 4, masih bersama di Pro 4 FM Suara Budaya Banjar. Ya, masih di Panderan Baisukan bareng dengan Mada di pagi hari ini ya, dangsanak, dan juga sudah ada Acil Masniah, Acil Mer, dan jua Acil Lala. Buhan pian nang handak bergabung masih Mada hadangi untuk kita bahas seputar dengan babuhan paacilan ikut jua mensuksesakan Pilkada Banua di 05113252602 atau di 0895340509539. Baiklah, kalau begitu sembari kita menghadangi kalau pina nang orang bergabung ya, kalau kita pandirakan dahulu nah kayapa gerang Pilkada Banua saat ini ya. Baik, Acil-acil. Buhan pian sebenarnya kan melihat hari ini tentunya banyak banar lah berbagai macam kaytu nah kegiatannya politik yang pilkada nih, ada nang bebagi kadang ya kalau macam-macam tuh lewat jalur ibu-ibu kadang banyak, ada nang yasinan kah, Iya, betul. atau ada nang lewat senam macam-macam kah kesehatan, tapi bentuknya memang dalam ada ininya kayak gitu ya, pasti ada embel-embelnya ya saat ini. Nah, buhan pian kayapa memberi tanggapan hal ini nih? Kalaunya dari ulun, menanggapinya ya welcome aja selagi tidak ada pemaksaan. Ya kalau Betul. Nah, jadi nggak apa-apa, Bu. Itu kalau mereka memberi dengan apapun bentuknya itu kan hak mereka yang diberi. Tapi dalam tanda kutip tidak ada bepaksaan jar urang teh. Ini ulun izin mangkat telepon dulu lah. Silahkan. Habisnya kita bahas lebih lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, makacil-makacil narasumber nah. Ini Pak Sadam nih, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mendengar suaranya aja bungas banar ya Allah. Nah, iya. Apalagi urangnya. Nah, inya kita lawan babinian tuh harus kaya itu. Banaran. Ya Allah. Nah, nintu kalau Sadam nih kada ganteng pang tapi gagah. Nah. Gagah tuh artinya sehat. Inggih. Nah, mudahan pian gagah jua. Dalam artian sehat jua ya kalo. Inggih. Nah, jadi dalam hal ini ya kita itulah perlu kita berpikir positif lah. Nah, berpikir positif nang kaya apa kira-kira dalam hal menggunakan hak pilih ini kadada macam-macam. Nah, ya kalo artinya aman, tenang, amanah pulang kita sebagai warga negara. Ya kalau memilih pemimpin, nah awan pulang diberikan kebebasan untuk memilih. Misalnya Sadam lawan presenter. Nah, nang mana nang dipilih? Sadam kah presenter kah nang di hadapan pian tuh presenter ngarannya tuh. Nang bapandir ni fans. Oh, nggih. Fans perempat kan pian. Nah, nggih. Lain pen gasan menulis, lain. Artinya penggemar. Itu pulpin. Iya, itu nah, bujur nih to pulpen. Nah, iya kalau. Nah, jadi kalau misalnya urang membari, nang penting kada minta. Nah, tapi jurang itu, tapi jurang, nah, tapi pulang sebuting. Artinya ini nah, anu gasan bahulanja lah. Nah, tetapi pilih aku. Nah, itu intimidasi ngarannya. Nah, kada pemaksaan ya kalau pala. Nah, ini mengintimidasi ngarannya. Nah, ulun ya, Pak ai, pacilan kada tapi tahu intimidasi itu nang nah, itu artinya tuh ikam harus nang kini nah ditekan. Ditekan. Jangan pilih nang lain, pilih aku aja. Nah, dan itu lamun sadam nang kaya itu tuh terima kasih banyak aja ya kalo. Nah, kalau membari wara ayu haja. Nggih, kita tarima tarus. Nah, kita kan berpikir, melihati dulu pemimpin nang kaya apa gerang nang kita kahandaki makacil ai. Bujur. Iya kah? Nggih. Artinya pro rakyat kah? Nggih. Iya kalo atau ada unsur non pro kah atau ada unsur sesuatu ya kalo. Nah, ini makanya judul pola pikir kita tuh perlu berjalan. Iya, bujur. Dalam artian berjalan tuh kita berpikir nang kaya apa nang baik ini, iya kalo. Semuaan sebenarnya baik, tapi ada nang terbaik, ada nang paling baik. Iya. Nah, nang mana kita pilih, makacil lah, ya kalo. Betul. Ulun katuju banar kalau pian itu nah di arisan-arisan, pian nang sebelum membaca doa, umpamanya sebelum menyampaikan, sampaikan sedikit-sedikit pian, iya kalo, nah mensosialisasikan tuh. Artinya kalau kita umanya, umanya ai, nah makacil, makacil ai, nini, nini ai. Nah, supaya jangan macam-macam, ya kalo. Galuh-galuh ai, ya kalo. Nah, galuh-galuh ai, ya kalo. Sabarataan. Sabarataan. Nah, sabarataan nang ada di sini nah. Artinya bujur-bujur kita menggunakan hak. Iya, jangan sampai golput apalagi, Pak ai. Nah, jangan golput. Ih, rugi, Pak ai, golput. Golongan luput. Nah, golongan luput. Karena untuk 5 tahun yang akan datang, ya kan, Pak, jangan salah pilih. Nah, ini siapa nahkodanya ya kalo, karena tasasat kita. Nah, masalahnya pemimpin kan ada kalau di dalam anu tuh lah, di dalam ayat itu, artinya wa ulil amri minkum, iya kalo. Nah, taat kepada pemimpin. Nah, pemimpin nang kaya apa nang kita taati, itu nang kita pilih kena. Nah, dintu makacil ai. Siap. Ulun ni umpat bacawis saja satumat lah. Maramiahakan haja sedikit ya lah. Terima kasih, Nah, Pak. Inggih, ulun terima kasih banyak lah. Terima kasih masukannya, terima kasih. Mudah-mudahan pian selalu sukses lah. Amin, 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 amin. Apa nang pian lakuakan demi provinsi kita, Amin. Bujur. Demi keluarga kita, Iya, siap. Amin. Demi pemimpin kita berataan. Amin, ya Allah, amin, ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Pak Sadam ya, betul banar nih. Titipan ya sagan bebuhan paacilan. Iya, betul. Sampaiakan, sosialisasiakan jar sidin tadi. Iya kalo. Karena kan bubuhan paacilan ini setiap bulan pasti ada pertemuan. Pertemuan. Baik itu di lingkungan maupun di luar. Betul, apalagi jar kita tadi. Nggih, walaupun kada di yasinan, tapi ulun sebagai paacilan bewarung. Ambil jua bakisah. Bujur. Belanja. Apa nang rancak Acil Mary sampaiakan tadi? Ujar pelanggan teh. Cil, kita pilkada pulang lah. Eh, benaran, milih mana jar. Ulun bingung jua, Cil ai. Milih tuh dilihati dulu misi-misinya. Nah, nang mana pina bujur-bujur wujud nyata kita. Hanyar kita. Dibari pang, Cil, amplopnya. Waduh, asa jangan pemaksaan ja julun. Kan kita biasa di warung tuh leh. Eh, bujur. Oh, iya, secara kada langsung ulun tuh sosialisasi di warung. Han, itu nang kita perluakan orang-orang nang kaya pian nih ya. Kalau jadi kada peranan kita tuh di situ sebenarnya. Jadi kita handak di mana kah? Handak mada kah, handak duduk di sini ya? Kalau pasti menyampaiakan jua. Bebuhan pian di rumahnya menyampaiakan jua. Ih, bujur. Nah, setidaknya orang terdekat dulu yang kita sampaikan. Betul. Tapi bubuhan pian melihat respon urang wahini nang di sekitar pian nang imbah dipadahi kaya itu kaya apa jua melihat responnya tadi? Kadang jua apa belah? Kadang-kadang tuh lah ada jua pang orang yang ambil duitnya aja cucuk, anu, jangan cucuk. Nah, jar ulun jangan. Ada jua kadang. Eh, kadang banyak nang kaya itu, Bu ai. Ada telepon lagi lah, kita angkat dulu lah. Saru banar kita nih. Assalamualaikum. Nah, terputus pian lah. Nah, nang handak bergabung masih kita tunggu ya kalo, Cil. Iya. Telepon haja di 05113252602 atau di WhatsApp di 089534050959. Nah, kalau meramiakan tentang Pilkada Banua, nah, lawan bebuhan paacilan. Lanjut tadi kayapa jar ulun tadi? Acil masih tadi tapotong. Kadang-kadang kan jarku ada orang yang membagi duit misalnya, ambil aja duitnya, jangan dicucuk orangnya. Kayak itu. Ada jua, tapi ada jua kadang jangan diambil duitnya. Jangan diambil duitnya. Mendengar kisah orang nih. Cucuk yang kita pilih, yang kita pilih siapa? Ada jua kayak. Kayak apa rasa pian amun nang kayak itu, Bu? Kalau menurut aku yang kayak itu kada berprinsip pang orangnya. Ya kalau kada berprinsip, kada. Jadi ulun bila mendengar kayak itu jua, Bu ai, ulun senyumi aja. Sarah muha jar. Bujur. Sudah. Kan sudah seperti itu bahasannya, berarti kada perlu lagi kita bahas. Itu sama dengan golput. Nah, ya, golongan luput tadi. Amun kita sudah menjelaskan secara anu sudah mendalam, inya tetap mengaras kayak itu. Ayuha sarah muha lu. Iya. Amun kita sudah madahi ya kalau gugur sudah kewajiban kita. Anu pang, Bu, adalah dari buhan pian sendiri nih ya. Tapi masing-masing jawabannya ya. Ulun handak bisi pemimpin sosok seperti apa? Jangan kayak itu nah cagat baju ulun. Nah, iya. Pasti kalau ulun lawan pian ini bisa ai berbeda ya, kalau ulun nang kaini ja ulun. Itu pasti ya Allah, nah, karena pemikiran kita di dalam ini pasti beda. Pasti beda-beda. Nah, pasti ada jua faktornya macam-macam ya kalau ini. Nah, kayak apa nih dari bubuhan pian masing-masing? Silakan. Kalau untuk pemilihan wakil gubernur dan wali kota, kita lihat dari misi-misi mereka. Piannya handak nang kaya apa? Iya, untuk apa sih yang akan 5 tahun yang akan datang yang mereka sampaikan untuk ke masyarakat. Nah, jadi kan kalau kita sudah mengetahui gerak kinerja mereka kan kita mengetahui, oh, mereka yang si A seperti ini, yang si B seperti ini. Nah, begitulah. Tapi kalau pian sorangan nih, pian handak nang kaya apa gerang? Kalau pang aku handak bisi pemimpin nang bungas, aku handak bisi yang lebih baik lagi. Ya kalau lebih baik lagi dalam hal apa nih, Acil Lala? Ya, untuk memajukan Kalimantan Selatan. Baik, baik. Terima kasih, Acil Lala ya. Mana sama, karena masing-masing beda ya kalau Acil Mary lah. Inggih, pasti beda. Nah, mun Acil Mary nang kaya apa tadi, mun Acil Lala handak baik. Ulun tuh ngaran jiwa ulun nih dididik dari sosial. Iya. Ulun handak tuh masyarakat yang memang kurang mampu tuh tertolong. Nah, tapi yang bujur-bujur arahannya pas. Sesuai tepat sasaran. Iya, tepat sasaran ya kalau han. Imbah itu jua murah senyum. Jangan ingkar janji. Imbah handak mamaraki, imbah sudah jadi. Kayak apa rasanya diingkari janji nih ya Allah. Lamas pian diingkari janji tuh. Kada harapan bebinian pulang tahu imbahnya tersakiti. Bujur. Bakisah pulang. Jar, nitu di-review pulang jar laki lah. Nah, jar ulun, itulah perempuan, itulah paacilan. Kalau inya merasa tersakiti, inya pasti review pulang. Supaya lalakian tuh kada mengulangi lagi. Nah, nang kaya itu pang bebinian nih. Inya mun ada tesenggol lah masalahnya lain pulang. Nang hari semalam gini putarnya pulang. Nah, jadi para lalakian harap dimaklumi. Itu pang bebinian. Nang salah nang berapa tahun diungkit-ungkit lagi ya. Maklumilah, itulah perempuan identiknya, han. Iya. Jadi makanya hati-hati berbuat salah. Iya, bubuhan pian. Apalagi khususnya untuk pamimpin kita. Bujur banar ya. Sudah sekali lah taulah salah, ibaratnya kita tahu nih di mana kelemahannya. Akhirnya nah, salah sama si anu. Nah, bebinian nih ingat banar identiknya. Bujur. Kalau lalakian nih nyaman banar. Ah, itu yang masa lalu. Yang akan datang nih beda. Pian nyaman, bebinian rem kontrolnya di sini kada kawa menghilang. Takuni aja lawan psikolog. Iya, bujur banar. Berarti kalau dari Acil Mary sendiri handak nang orang lebih memperhatikan dengan inilah tepat dengan masyarakat yang bujur-bujur dipimpinnya. Dan jua tepat janji. Tepat janji itu ulun maunya, karena selama ini kita berdua ibu terlibat di dalam relawan sosial. Yang memang itu kami bagian ada datanya, ada laporan, orang terlantar, nah, kanker itu. Yang di rumah sakit, ada yang kada bisi BPJS. Nah, Bu, yang kami sebenarnya BPJS juga orangnya udah sebujur kada mampu, kenapa jadi kada bisa? Kada dapat. Kada bisi lah, harusnya sebenarnya ada khususnya untuk mereka ya. Yang kami harapkan dari pemimpin yang hanyar ni nah. Kenapa jadi apa nih, masyarakat yang benar-benar kada mampu itu tidak mendapatkan bantuan apa-apa. Jadi kadang kami uruskan dana pendamping. Itu yang kami sering uruskan mereka. Karena itu pang kami nih malah jadi di jiwa sosialnya turun. Jadi tahu nih. Di DTKS tidak terdapat dalam daftar kesejahteraan sosial itu. Jadi kami bingung kenapa nih jadi kayak itu. Bujur. Karena ada salah sasaran. Iya, kita bahas angkat telepon. Kita angkat telepon dahulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabulik ulun nah. Pak Sadam. Inggih, ada tadi nang menyambat senyum tuh nah, anu ketuju senyum. Nggih. Jadi takurihing ulun, makanya beniat masuk. Jadi dalam hati ulun, Makacil lah, masih senyum sehari semalaman. Ke XL kena bukahnya, tahu lah. Kena kami antar ke Sambang. Nah, XL tuh ke situ bukahnya, kena kasihan sidin ya kalau. Maksudnya tuh pada ulun kaingatan kisahnya aja senyum pulang. Artinya tuh mbah tetamu orang senyum, nang kaya itu kalau maksud pian lah. Ada ulun nih takarinyum jua mbah mendengar pian senyum tadi. Manis kalau paacilan nih. Nang ngaran paacilan tuh dikesahi bujur-bujur senyum dimapa kaya itu nah ya Allah. Nah, jadi ulun sependapat lawan pian Makacil lah. Artinya pemimpin itu benar-benar memperhatikan lah fakir miskin dan anak-anaknya yang terlantar dipelihara oleh negara. Dalam hal ini karena kita provinsi dipelihara oleh provinsi. Nah, jadi perlu itu kita perhatikan, kita bantu. Tapi jangan sakadar membari, Makacil ai. Membari itu ada bimbingannya, ada edukasinya. Edukasinya apa yang terutama? Ikam keahlian ikam napa teh? Nah, ya kalau habis diserahkan, diliati keahliannya di bidang apa, lalu diarahkan. Biasanya itu. Nah, misalnya katuju bajajualan, modal kadada. Nah, dibantu. Beneran. Yang dia dibantu. Kamana ulun mencari modal? Nah, dintu am tuh. Iya, kalau makanya ujar Makacil tadi, nang sebelum ulun masuk ada pendamping. Nah, dikontrol apa dan sebagainya dan sebagainya. Nah, itu nang diharapkan ke anu, kalau pian lah nang dari segi sosialnya Makacil lah. Nah, ulun sependapat lawan pian tuh, bujur. Terima kasih, Pak. Inggih, ulun mendukung sampean. Iya. Bujur-bujur karena jiwa ulun tuh andaknya di situ jua. Nah, Pak Sadam ini berjiwa sosial jua sih. Nah, karena jiwa ulun ada Ketahuan kelihatan dari pendaran. Makanya ulun gara-gara senyum ulun masuk pulang. Nah, iya. Masuk aja, Pak, kada apa-apa. Apalagi ulun katamu pian bisa ulun senyum tarus. Jangan jua kaliwatan. Daripada ulun marangut teh. Nah, itu. Terima kasih lah ulun. Terima kasih, Pak. Lanjutakan sosial pian, ulun dintu jua Makacil lah. Siap, terima kasih banyak Pak Sadam. Sekemampuan ulun aja ya kalau. Jangan jua dipaksakan ya kalau lah. Nah, itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Sadam ya. Ini sedikit tambahan jua jar sidin ya. Takurihing nang kaya apa jar sidin. Senyum-senyum. Takurihingnya tuh kita tuh lah ibaratnya ada yang artian rasa loco. Iya. Ada artian yang kada handak kita lanjuti tapi kita harus bersopan. Iya, nggih. Jadi kita senyum am. Jangan sampai meranguti urang lah. Karas muha ngitu jar. Aduh, bukan pelanggan ulun di warung. Jangan sampai ya kalau. Tapi ini ada juga yang kan pemimpin ini kan, ini apa nih, pencalonan kan ini kan handak pilkada ini, menghadapi pilkada ini kan banyak pemimpin-pemimpin yang ingin mendekati masyarakat. Nah. Tapi ada jua yang pemimpinnya sudah belum apa-apa sudah berbohong. Nah, kayak sudah berbohong kan, mengingkari janji. Ya kan janji mungkin hari Selasa mungkin lah. Ulun kada katuju nang itu, boy. Ternyata setelah dikonfirmasi kan tidak jadi datang. Iya. Tapi katanya astagfirullah kada ingat. Aduh. Jadi alasannya kada ingat. Kada ingat. Itu alasan paling klise itu lah. Belum jadi pemimpin aja sudah begitu. Kada ingat, gimana apalagi kita memilih. Iya. Aduh, ulun gua ambur aja gini sudah. Ambur ulun. Jangan berdusta lawan kita nih ya kalau. Kami kan lagi tarutama lawan bebinian nih. Punya grup Hapsi itu, Mbak lah. Jadi kami ini kan anu, pemimpin ini kan rencananya mau datang ke tempat kami. Iya. Tapi ternyata dia nggak jadi datang. Kami sudah berkumpul tadi lah. Waduh. Jadi setelah dikonfirmasi ternyata katanya lupa. Aduh, aduh. Kayak apa struktur jadi sudah kami abaikan aja yang seperti itu. Sudah cukup tahu lah mun bebinian nih. Nah, ini tadi sudah ada dari buhan Acil Lala lah, Acil Mary jua harapannya handak kayak apa. Nah, amunnya Acil Masniah, pian handak bisi pemimpin kayak apa? Selain tidak berbohong ya dan jua mengingkari janji, adalah nang pian pasti handak banar kayak itu nah dari segi apanya kayak itu. Yang saya inginkan itu pemimpin yang lebih pro rakyat. Yang Keren, lebih pro rakyat. Keren. Inggih. Itu aja. Karena sejauh ini pian melihat kayak apa sih pemimpin sekarang ini? Kalau pemimpin sekarang ini alhamdulillah lah masih bagus. Saya rasa masih bagus. Tapi harus lebih ditingkatkan lagi kayak itu kah? Masih pro rakyat, tapi yang intinya tuh jangan cari apa nih? Cari apa itu? Ada undang di balik batu lah, Bu. Iya. Ulun tahu perasaan sidin nih, Pian. Luar biasa. Apa, kalau memberi itu harusnya tulus, iya, kan? Iya, iya. Seperti itu. Jangan Jangan ada udang di balik batu tadi. Iya, betul. Ingin apa? Ingin apa jua? Kalau ada undang di balik bakwan nyaman. Iya. Itu buhan pian nang rajin baolah. Paham benar, Jangan sampai jadi di balik batu ya. Sepertinya tuh ingin apa nih, pamer kayak gitu. Kan kadang-kadang seperti Ulun sugih leh. Iya, Iya, seperti itu. Jangan sampai kayak itulah. Baik. Baiklah kalau begitu ya, acil-acil sabarataan dan jua dangsanak, kita akan mendengarkan lagu dulu sabuting. Nah lah, habis itu hanyar kita menuju ke kesimpulan. Jadi buhan pian sabarataan ulun setelakan sagan kita di pagi hari ini, Pupur Basah judulnya. Han. Oke, Bebuhan pacil rancak banar kalau memakai pupur basah lah. Dangsanak sabarataan jangan ke mana-mana, kita akan kembali lagi setelah lagu yang berikut ini. Stay tune terus di Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar. Pupur basah skincare urang bahari. Pupur basah skincare urang bahari. Pupur basah tawa pupur dingin. Pupur basah skincare urang bahari. Pupur basah skincare urang bahari. Liwar khasiatnya sampai wahini. Pupur basah atau pupur dingin ngarannya. Rasa kapingin lawan urang nang mamakainya. Pupur basah atau pupur dingin ngarannya. Manguriping tapi muha bungas jadinya. Mahadangi kah? Hei! Pupur basah skincare urang bahari. Pupur basah skincare urang bahari. Pupur basah tawa pupur dingin. Pupur basah skincare urang bahari. Pupur basah skincare urang bahari. Liwar khasiatnya sampai wahini. Pupur basah atau pupur dingin ngarannya. Rasa kapingin lawan urang nang mamakainya. Pupur basah atau pupur dingin ngarannya. Manguriping tapi muha bungas jadinya. Pupur basah atau pupur dingin ngarannya. Rasa kapingin lawan urang nang mamakainya. Pupur basah atau pupur dingin ngarannya. Manguriping tapi muha bungas jadinya. Manguriping tapi muha bungas jadinya. Biar maropeng tapi muha bungas jadinya. FM 87,7 dan 99,6. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Pendengar dan sanak Pro 4, masih bersama di Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar. Ya, masih bareng dengan Mada dan jua bebuhan paacilan Laung Kuning nang ada di studio hari ini. Dan terkait dengan bagaimana nih ya mensukseskan Pilkada Banua. Sudah tentunya panjang kisah sudah kita sampaikan tadi ya, acil-acil lah, entah dari harapan buhan pian ya kalo, pimpinan nang kaya apa dan jua memandang Pilkada Banua saat ini seperti apa. Iya. Nah, di penghujung obrolan nih ya, kita mintakan bagaimana harapannya, terus juga tentunya keinginannya bagaimana, bukan hanya untuk bebuhan paacilan tapi untuk lebih ke seluruh masyarakat di Banua menghadapi pilkada nanti di tanggal 27 November ya. Kita tinggal menghitung bulan aja lagi nih. Iya. Inggih. Baik, silakan dari Acil Mary. Kalau untuk ulun harapannya seperti semula. Oke. Harapannya bisa sukses, terutama sukses dan lancar kan pemilihannya. Amin. Juga untuk ke masyarakatnya juga lebih diperhatikan arahannya, yang mana benar-benar mendapat bantuan, arahannya yang mana bujur-bujur terlantar diperhatikan. Dan untuk apa tadi satunya? Untuk orang-orang Banua berataan ya kalau Untuk harapan. Orang-orang Banua, ayu, jangan salah pilih pian. Cucuk am nya pilihan pian. Lawan khusus Laung Kuning, semangat tarus, kita parak pilkada cuy. Jangan sampai ya komunitas yang sebesar ini ya Bu ya, kita ditunggangi dengan apa ya namanya ya, hal-hal yang lain-lainnya. Pokoknya Laung Kuning ini berdikari ya, berdiri di kaki sendiri, netral ya. Karena tapi di balik netral itu kan setiap anggotanya mempunyai hak masing-masing. Betul. Sebagai warga negara. Ya, pilih ham sesuai hak pian. Cucuk yuy. Cucuk uy. Baik, terima kasih Acil Mary. Lanjut ke Acil Masniah. Ya, harapannya ya tadi inginnya pemimpin yang pro rakyat tadi aja, itu aja. Baik. Di balik itu untuk Laung Kuning dan juga teman-teman masyarakat lain dan masyarakat semuanya ya cucuk sesuai dengan pilihan masing-masing. Itu aja. Cucuk sesuai hati nurani masing-masing lah. Hati-hati nih. Karena ada ngarannya wah ini serangan subuh aja. Serangan pajar, serangan pajar. Serangan pajar. Serangan subuh bujur. Takutnya lah setelah serangan pajar langsung em cucuknya itu. Menggantung pulang di lawangnya. Uma, sakalinya iwak ulun jua yang tertinggal. Bahaya banar lah. Iya. Pede banget nih serangan subuh. Serangan subuh. Jar paman iwak, iwak pian tertinggal. Aduh. Diserang urang jadinya. Hanti ya aja. Makasih ya Acil Masniah. Acil Lala. Harapan ulun buat warga Kalimantan Selatan dan sekitarnya, yuk mari kita sukseskan Pilkada 2024 untuk 5 tahun yang akan mendatang. Jangan salah pilih dan jangan sampai golput karena untuk menentukan 5 tahun yang akan datang. Rugi, rugi banar mun pian kada mancucuk. Nah, untuk juga warga masyarakat, ayo bergabung di Paacilan Galuh Banjar. Iya. Paacilan Laung Kuning. Paacilan Laung Kuning, Galuh Banjarnya bisa jua ulun rekrut yang SMA nang apa, ulun masukakan yang, anu, yang generasi milenial lah yang kita. Ini sebenarnya Laung Kuning sendiri kan kada ada batasan usia ya Bu ya. Tidak ada. Nah, untuk di acil-acil Yang penting memiliki KTP. Di acil-acil sendiri paling anum berapa, paling tuha berapa umurnya? Paling anum tuh 18 tahun. Oh, inggih. Inggih. Itu batasnya. Seterusnya terserah. Amun kuat, hancap aja. Baik, terima kasih banyak Acil-acil, Acil Masniah, Acil Mary, Acil Lala sudah Terima kasih juga kembali. Inggih. Dan semoga tentunya harapan kita bersama lah Cil lah, sukses pilkada kaina dan tentunya semoga lancar, aman lah, damai, lancar, kadada lagi pertikaian, konflik segala macam. Mudahan kadada ya kalau. Amin. Mudahan apapun perbedaannya ya kalau tetap baik, satu, tetap satu. Tetap rakat gitu. Iya, siapapun nanti pemimpinnya yang terpilih, yang terpilih kita terima, kita terima. Lapang dada. Betul. Itu pang sudah pemimpin kita. Yang pastinya kita sebagai rakyat ini mendoakan aja dari belakang ya kalau. Mudah-mudahan tujuan sidin bujur. Amin. Amin. Mudah-mudahan langkah sidin dinyamanakan, amun niat sidin bujur. Amin. Itu aja doa kami. Iya, doa kita bersama ya. Mudahan dangsanak jua seberataan maaminakan apa nang kita hari ini pandirakan. Dan jua ulun terima kasih banyak buat pendengar, apalagi yang sudah bergabung Pak Sadam tadi ya. Terima kasih jua buat seluruh pendengar nang lain nang hadir ya dari awal sampai dengan akhir. Tentunya kita insya Allah minggu depan bertemu lagi dengan Laung Kuning Banjar ya, setiap hari Selasa di Pandiran Baisukan jam 9 sampai jam 10 pagi. Untuk hari ini kita cukupkan dulu sampai sini ya, kalau kita lanjutkan aktivitasnya dan selamat beraktivitas. Baiklah kalau begitu Mada pamit. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.